Tips mengatasi batuk si kecil. Yang pertama, istirahat yang cukup. Pastikan anak cukup istirahat agar tubuhnya dapat pulih dengan baik. Yang kedua, banyak minum air putih. Dengan ini, anak terhidrasi dengan baik. Air putih bisa membantu melunakkan lendir dan menjaga saluran pernafasan tetap lembab. Yang ketiga, hindari anak dari polusi. Pastikan anak berada di lingkungan yang bebas dari asap rokok atau zat iritan lainnya. Yang keempat, kompres dengan air hangat. Ini bisa membantu meredakan ketidaknyamanan akibat batuk. Dan yang terakhir, konsumsi madu alami Meltusif dari Natura Fit for Kids. Untuk konsumsinya cukup sehari 3 kali. Minum 2 sendok teh ya bun. Madu ini bisa membantu meredakan batuk dan meringankan sariawan, meningkatkan stamina anak, dan mengobati permasalahan pernafasan. Buat bunda yang mau produk ini, bisa langsung beli di akun ini ya.